kuat. Kalau yang cuma beli-beli di cantol-cantol itu nggak jamin, kurang jamin. Ini asli untuk panjat asli khusus untuk panjat pinang. Ini khususnya untuk penaliannya nggak nyoba sekali, jadi jamin aman. Untuk yang nonton video ini nggak usah ikut-ikutan karena dilakukan oleh para profesional. Ini sudah juara 1 panjat pinang se Kabupaten Temanggung. Proses kita iwan. Aku papannya teman-teman cukup ketinggian 15 meter karena boleh dilakukan yang ahli karena ini adalah juara nasional panjat pinang Kabupaten untuk